M baadiŋ Mandinkoolaalu niŋ a kammoyilaalu, m be ali bee kontoŋ na. Bii n naata ka ali la kibaaroo dii ali la Mandinka kaŋo la, ali la radio télévision communautaire RTC. Kibaaru foloo sansanneya, Senegal ekipu baa bonnaaŋo futboloo la. Ɲiŋ ekipu miŋ i ka a fo a ye Malawi, bari Ala naata a ke Senegalais le gaɲeeta. Bii kiliŋ i ye wo le dundi, a biyoo ɲiŋ ŋa Sadio Mané wo le ye a dundi, bari i ye a soto coup franc la. M be ɲiŋ tembe miŋ kono, Senegal qualifiéta le Coupe des Nations miŋ ɲanta soto la Maroc saatee kono 2025, inchallah. Baadiŋolu, ɲiŋ botoo to m bi taa fo Louga, wo to karambuŋo miŋ bi jee i ka a fo a ye Artillerie du Sud. Wo karambuŋo a be kiitiyo miŋ to a maŋ koyi, wo faŋ ye a tinna m be ɲiŋ tembe miŋ to karaŋ te jee. Kaatu i la plafond ka joloŋ ne, ekooloolu tumoo meeta, buŋolu fanaŋ meeta, doolu pareeta boyoo la. Wo ye a tinna i la directeuroo funtita ka kannadii mansama mansayaa ɲaa fayi kaŋ, ka jee dadaa, kaatu a be kiitiyo miŋ to a maŋ koyi, wandi dindiŋolu ye tara jee. Directeuroo la kumakaŋ lamoyi Mamadou Ndiaye Ba a la mikoroo to. I ka a fo meŋ na bii ekooloo daa yele, bii faŋo dindiŋo ye karaŋo daa muta, kuwo le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke noo ekooloo to, élémentaire to, i ka a fo miŋ ye école d'artillerie sud de Louga. Ɲiŋ ekooloo ɲiŋ, moo bee ye a loŋ ne ko biriŋ tumoo miŋ na tubaaboolu be Senegal bankoo kaŋ, ekooloo ɲiŋ daa yeleta wo le la. A la directeur miŋ ye a loŋ ko wo le be jee ɲiŋ temboo kunna, a ye ɲiŋ fo ko ekooloo ɲiŋ biriŋ a daa la yeloo niŋ saayiŋ teema, a benta depuis 1800, ekooloo ɲiŋ yeleta wo le la. Wo niŋ saayiŋ teema, a ko mansakundankoolu maŋ feŋ ke jee miŋ si a tinna fo ekooloo ɲiŋ si a bee janjaŋ noo ɲaameŋ, ka a loo kuu walla ka a buŋo fanaŋ beteyandi kuu. Wo ye naata a tinna ko a ko, wo si ko labee kaŋ ɲaa wo ɲaa, saŋ wo saŋ, itolu ka résultat kendoolu le soto niŋ i taata examen na. Wo ye a tinna i ye mansakundankoolu kili, i ko i naa i faŋolu ye a juubee ekooloo ɲiŋ na situation be ɲaameŋ, fo miŋ si a tinna i faŋolu si le décision taa noo ɲaameŋ, ka ekooloo ɲiŋ ka a dadaa, wo le mu ka a réfectionner, walla ka a bee. Baadiŋolu, ɲiŋ botoo to m bi taa fo Diofior, wo to i la centre de santé miŋ bi jee, directeur miŋ be looriŋ maakoyiroo la kuwo kunna jaatakendeyaa la fannaa la, wo le ye jooraŋ jamaa saŋ, jaaralaŋ jooraŋ jamaa ka a samba jee, ka jee jaaralaalu maakoyi fo jaaraloo si sooneyaa noo i bulu. Wo koolaa miŋ be looriŋ jaaralaalu ɲaato ate Diofior saatee kono, a ye a tandi le ko jooraŋolu beteyaata, bari i kana ɲina itolu fanaŋ na, itolu minnu be jaaraloo la jee, kaatu niŋ itolu tara ɲaa sooneyaata jee, i be a je la le ko moo wo moo naata jaaraloo la jee, i niyo be seewoo la le. Baadiŋolu, ɲiŋ botoo to, ɲiŋ bota Diofior, m bi taa Fissel, wo to Dawda Ngom, ate miŋ mu ministiroo miŋ be looriŋ environnement kunna, aniŋ transition écologique, wo le niŋ Fissel meeroo ye semboo naki ɲoo la, ka loo Fissel la ɲaato taa la, i naata tiloo soto jee, tiloo miŋ ye a loŋ ko i ye jee saatee moolu bee kili, puru i ye kacaa, moo wo moo ye lafinna kuwo tandi, i si a je ko itolu si loo wo kunna fo koleyaa kuu, koleyaa kuu bi jee, a si bo. Ŋa ate Dawda Ngom la kumakaŋ lamoyi. Saatee le mu miŋ ye a loŋ ko a be Fatick bankoo kaŋ, i la moolu ye ɲiŋ ne je ko fo i ye kacaa Fissel bii tiloo, problemolu minnu be i bulu puru i be Fissel bondi noo la wo problemolu kono ɲaameŋ. Wo ye a tinna miŋ keta i la imaamolu ti, aniŋ i la saatee alikaaloolu, aniŋ a fondinkeelu bee siita i kacaata ka a juubee i be muŋ ne ke noo la, fo miŋ si a tinna Fissel fanaŋ, koleyaa wo koleyaa le bi jee, i ye wo koleyaalu ye feere bee kata fo koleyaa ɲiŋ si wuli kaŋ ɲaameŋ. Wo koleyaalu ɲiŋ, i naata ɲiŋ yitandi ko minnu ye a dookuu dulaalu minnu bi jee, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa taalu le mu, walla doolu minnu ye a loŋ ko mansakundaa niŋ privé le be dendi la. Wolu bee si buloolu fayi noo ɲoo kaŋ ɲaameŋ, fo i si Fisselinkoolu maakoyi, i ye i la koleyaalu minnu be i kaŋ, i ye i baa wulindi le kaŋ ɲaameŋ. Wo ye a tinna, i naata document baa safee, i ye wo le dii meeroo la, i la Fissel meeroo ɲiŋ, aniŋ doo faŋo be wo maabo la, i la kacaa wo kacaa, miŋ si a tinna i si kumakaŋo ɲiŋ, i si ɲoo hakilandi bula a la, fo miŋ si a tinna i la koleyaalu si. Ɲinaŋ ne keta sanji 3 ti, fondinkeelu minnu be saatee miŋ ka fo a ye Bulanjeŋ, i ka tiloo soto jee, tiloo miŋ ye a loŋ ko i niŋ jee fondinkeelu bee le ka sii, ka aadoo niŋ cosaanoo kacaa, bari fanaŋ ka a tandi le ko moo wo moo bi jee Ala ye i so domondiŋ na, i kana ɲina i la saatee to, kaatu i la saatee mu saatee le ti miŋ ye a loŋ ko kuwolu maŋ sooneyaa jee. Ŋa fondinkeelu la ɲaatonkoo lamoyi, i ka a fo miŋ ye Mamadou Dramé. Komi i ye a fo ɲaamiŋ, ŋa feetoo le organiser, ŋa moolu kili naŋ tili saba, m be activité kono. Wo Activité, ka a fo miŋ ye journée culturelle, m be wo le kono. Voilà, tili saba, bii le mu tili sabanjaŋo ti. Wo feetoo ɲiŋ, a ye nafaa soto baake saatee la fannaa to, a ye nafaa soto baake surtout kambaandoo la fannaa to. A nafaa warata, m be domandiŋ ne fo jee. Wo lemu, d'abord, a ka moolu kensuŋ ne, a ye moolu ke dulaa kiliŋ, a ye moolu ke kaŋ kiliŋ. Ɲoo mutoo si semboo soto, kambeŋo ye semboo soto. Bari niŋ a bota kambeŋo niŋ ɲoo mutoo, a ka a tinna le n na aadoolu, moolu kana ɲina i la. Moolu kana ɲina aadoo la. Waati wo waati ka moolu hakkili bulandi aadoolu la. Niŋ a bota jee, n ka domandiŋo miŋ soto, n ka wo le taa ŋa n faŋ maakoyi pour n na saatee développement la. Pour miŋ si a tinna n na saatee ye taa ɲaato. Et puis, ka a fo ko n ka miŋ soto jee, a buka feŋ sii. Baadiŋolu, ɲiŋ alu la kibaari dii waatoo fele a banta, m be a fo la ali ye ko fo saama, inshallah, ŋa naa ali kaaɲaa diyaata ali ye ɲiŋ kibaari kutoo.